Halleluiah. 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 Khutbetna tawh Topa min pahtawi ding hang. Halleluiah. Halleluiah. Suakta takin i omna mun ciat la kik ding hi hang. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. Zion tate a khawlna in etlawm e. Halleluiah. Limnga bang a bualna Zion tate etlawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin eite leimi hi lo, vanmite i hi. Halleluiah. Halleluiah. Lei-ah i hih cilcialin Topan van hauhna hong pia to hi. Halleluiah. Halleluiah. Thuzaksakna khat hong gen masa ning. Tuni pawlpi an vak ahihna tawh kizui-in ah, an tampi tak om lai ahih manin zinte den ciangin ah kikhop tuak ciangin an sabuai tungah om lai ahih manin ah tua gilkialte in an ne ding hi hang. La taihte in taih ding, an gilkialte in an ne ding hi hang. Tua pen khangnote in a baihsa in hong koihsak hi-in ah, inntek khangnote zong hoihtakin ne-in, i man ciangin i kuang i keute Topa nasepna in ah pangkhawmin a siangtho penin koih ding hi hang. Khatna ciangin ah, zing ciangin ah, zinte khempeuh Sia Michael, Senior Pastor Sia Michael te in zing an hong vaksak ding ahih manin lungdam ko hang. Halleluiah. Topan a hun a hunin a mi siangthote a vak ding hong koih ahih manin nakpi takin lungdam hang. Tua ah zinte khempeuh le pawlpi upate ahi zongin ah, nu le pate ahi zongin, state tuamtuam pana hong pai upate meeting om ding ahih manin zingsang nai 10 pan, zingsang nai 9 panin ah meeting om ding ahih manin zingsang nai 9 lap ding hi hang. Khangnote zong a hih thei teng kitangzangsakin Topa adin hih pawi pen a tawntungin hong tung lo ding a, hih mun santakah maikum a koi teng tung ding, nang hih munah bual kik ding, nasep nop mahmah hun a om hangin nasep theih loh hun tampi om ding ahih manin tunin nang ading le kei adin hun khat bek om lai, zingsang khat om lai ahih manin ah khangno a hih thei khempeuh zingsang ciangin ah nasep huih in ah sa at ding ahi zongin ah mehbawl ding khempeuh zinte adin na sem ding hang. Halleluiah. I zinte mawtaw senpi om lo le ahih leh inntekte in kha ding hang a, a pai khempeuh in an ne ding hi. Tua pen thuzaksakna hi. Lungdam mahmah hang. Hai le tunah hunte a banin paito ding hang a, tunin ah i zinmangte lakah ahi Sia Pau Hoih, Jesu min tawh sam phot ding hang. Halleluiah. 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 Topan nasia takin hong zatsak lai ding hi. Halleluiah. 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 Zion tate pen biakinn sung bekah a piangthak hi loin online pana zong a piangsak thei ding Topan thupha hong pia ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Na tunna munah, na omna munah lungmuang takin Topa phat lecin, Topa nasemte adin thu ngetsak lecin, tua a kamte uh Topan zangin online tungah del liangin tai in ah Topa nasepna a mu theite ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Khuang le music a songa Pasian a phat theite eite hi lo maw? Halleluiah. Halleluiah. Hualsi pai zong Pasian phatna le biakpiakna khempeuh Topan eite tungah hong pia hi. Halleluiah. Topa hoihna le a namtuina genin Topan Sia Pau Hoih thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. A zatsa bangin hong zatsak lai ding. Halleluiah. Online a tu a ente khempeuh zong lungsim cidamna Topan hong piaksak henla, amaute aw le a na kha bil uh Topan hong khui tuah henla, tuni takin Topa nasepna hong tung ding. Halleluiah. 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 Amen. Oh, halleluiah. Amen. Praise the Lord. Siapa Kha Siangtho, Siapa hong zat ding Kha Siangtho i muak kawmin halleluiah thum vei cin amah hun khempeuh pia ding a. Halleluiah. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Praise the Lord. Hello. Halleluiah. I vek tua Topa Jesu i Pasian nopsakna hong tung ta hen. Pasian tate kimukhop nuam ei mate. Na gei-ate na lawng inla na sanggampa hing, na sanggamnu hing na kici vo le. Na sanggampa hing. Halleluiah. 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 I vek tungah i Topa Jesu i Pasian nopsakna hong tung dih hi. Tunin i thulu pen a telsiam sa mahmah hing. Topa in panpih hi dih hi. Tua i thulu lianin khiatna lian taktak nei a, a omkhop ciangin etlawmin hoih ci hi a, a omkhop loh hun om uh hi. Tua ahih manin a lai-ah kithu theih leh thusak dingin ah Jesu min tawh cial dih hi hang. Tawm na ci un a khin suah unla, tui duhte zong tui na ne unla, tuni takin a hun pha Topa in hong pia in ah hih lai-ah bangbang hi ta leh hun tengteng i pai ma in ah hih lam pan a kithu hial mah a kithu theihna kingah lo maw? Tua hi leh a Lai Siangtho mun bup hi in ah, tua Lai Siangtho ka sim ma in ah Indiana a i siapa Sia Suan pulpit tung kahto in thungetna tawh hun hong honsak a, thu hong ngetsak dingin ah Jesu min tawh cial dih ni. Topa Jesu aw, lungdam mahmah ung. Nong ompih man nuam mahmah ung. Na nasempa Pau Hoih a kam a mukte sathau nilhsakin thupha hong piaksak ta in. A za ding bil khempeuh in thupha ngah ta hen. Bil le hih lai pana a ging kha kikalah khan in a sepna khempeuh Jesu min tawh ka sem ka hemkhia uh hi. Kha Siangtho in thu genin, Kha Siangtho in thu ngai inla, a tawp dongin na Kha Siangtho vangliatna tawh mimal kim a ding nuntakpih takcin kammal tawh na tapa zanga hanthotna nong neih ding utin na khut siangtho sungah Pau Hoih le nuntakna ka Topa Jesu min ka vekpi in kong ki-ap uh Topa Jesu ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Tuzan in ah lungdam koh ahi zong a tuamtuam gen ni ci leng gen ding tam mahmah hi. Hih lai-ah Pasian nasem, Topa mizat, i nu i pate tampi tak kim ahih man khamuanhuai in ah, Pasian a it a tate a sak le khangah kikaikhawm thei man nakpi tak ka lungdam hi. Tuni i thulu le tuni i kalsuan dan ka et takteh ka thugen suak thei nai lo hi. Vankhua le tuite hiang, Topa in thana ngah ta hen. Khat le khat na ki-on unla, vankhua le tuite hiang na na kici un. Khatvei na kici lai un, Topa in thana ngah ta hen. Vankhua le tuite hi hang. Halleluiah. Ki-itna a thakin zang kik ding hang a, Topa gam a ding a thakin thasan kik ding hi hang. Topa gam a ding i nuntakna i thasan kik taktak ding hi hang. I ha a nat ciangin ah ka ha na ve aw ci-a i gengen theih laiteng a na lo lo hi a, ong na taktak teh kigen nawn loin deihtakin bang khawng hi ci-a deihtakah a kisi hi. Tua ahih man ong it ing tam gen loin it ngiat ding hi hang. I thulu pen nakpi takah thuthuk in Pasian Kha Siangtho in i makaite a zanga a teelsak hi cih ken mu hing. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzah in hoih in etlawm ahi hiam? Hih lai-ah tuni takin ah hih lamah kithu thei hileh a bup a, a bup in ah na Lai Siangtho na en lecin sanggamte ci ahih manin tu lai-ah a nuai git phei ning, na lungsim sungah na git inla, sanggam hih nadingin ah koi lai-ah ei suak cih kan ding hi hang. A nihna ah a tutkhop uh ciangin etlawmsa ahih leh hih a atpan a tutkhop loh lai hun nasak khat nei hi. A tutkhop lohteh koi lamah zin hiam ci-in tuteng kanto leng cih ka lungsim sungah om hi. I Lai Siangtho i thulu Topa Jesu Pasian thupha hong piaksak ta hen. I vekin khatvei a kituakin sim leng ut ing. I kiging ta hia? Khat, nih, thum. En un. Amen. Topa in thana ngah ta hen. Hih bu sungah hih ci at se. Sanggamte pumkhat suakin sanggam. Tunin sanggam kan masa dih hiam? Sanggam hih nadingin ah pa khat nu khat kisam. Halleluiah. Sanggam hih nadingin pa khat nu khat kisam. Topa in thahatna ngah ta hen. Tua ahih man eite koi ah suak ding? Late 87 tang 5 tang 6-na. Zion tawh kisai-in ahih leh minam khempeuh ama sung panin suak ahi hi kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Sangpenpa mahmah in amah kipsak ding hi. Topa in hihte pen hua lai-ah suak hi ci-in minam khempeuh ciamteh-in gelh ding uh hi. Topa in a kan masak penpen ding pen awng zuahzuah nai kei ni, a tangthu hong gengen ning. Halleluiah. Topa in a kan masak penpen pen Pasian na kum bangzah sem khin cih dong phot ding hi ci lo. Bangzah tak lam khin cih dong phot ding hi ci lo. Koi ah piang na hiam ci-in kan phot ding hi ci. Topa in thahatna ngah ta hen. Koi ah piang na hiam? Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tu laitakin hih leitungah i et tak ciangin ah muh theih pawlpi tuamtuam omin tua pana pianna bel vangam tunna cing lian lo a, tu laitakin koi ah piang na hiam? Tua ahih man hih lai sanggam hih theih nadingin nu khat pa khat ahih kul a. Tua takteh bang hanga hih Lai Siangtho na at hiam? Ka lungsim sung zet cih takin hong zen lai zang hi. Lamna kisam mahmah ing, tuaksuk ding ning. Ai, a lem lel hia? Halleluiah. Tawm tha san lai ding ni, na lungsim sung uah thungetna nei dih vung. I kha lam nung tawm khat kisam lai hiam thei keng. Topa in thahatna ngah ta hen. I vek tua Topa nopsakna hong tung ta hen. Halleluiah. Sanggamte ci ahih manin ah nang le kei sanggam i kicih hangin, Liannu tawh sanggam ka kicih a, Sia Khup tawh sanggam ka kicih hangin Sia Khup gam ka luah thei hia? Kiluah thei lo hi. Ahih tang tuni hih Lai Siangtho in sanggam cih a gen pen koi lai pana a gen hiam cih takteh gam kiluah pha sanggam hi dingin Sia Khup le Sia Go Deih nu khat le pa khat suan ahih manin gam kiluah pha uh hi. Tunin eite sanggam ci-a hih Lai Siangtho in hong atna pen khat le khat kamsiam a kiho pak mai a sanggam cih tawh a at hi lo hi. Khut beng Topa in thahatna ngah ta hen. Khat le khat kimu a, khat veivei ei khamite le Pasian tate etlawm cih i thulu hi a, i tutkhop etlawm cih takin etlawm napi-in tuni tak khat veivei i hamphatna pen i lungsim i kimuh theih loh mahmah i hamphatna. Kimu thei leng biakinn puai tun mah kisat lumang pawlkhat om ding. Na tua ci kha hia na kici sin vua. Na tua ci kha hia na kici sin vua. Hih Lai Siangtho in sanggam a cihna tuzan kan dih hiam? Topa in thahatna ngah ta hen. A masa penpen in tua thu kong hong dih khat in ah Pasian kepna i thupi dan khat hong gen masa dih ning, teci hong pang dih ning. Pu Zion pen na mawtaw hawlna kal bangzah phatah kong tunin ni thum. Aman kei hong awl lo, ken amah awl lo. Tutak ciang a tanu Thangnu in ah, Sia Pau nang ka pa mawtaw hawl a tuang ngam maw ci. Pu Zion na lau nang ci, lau keng, vantung gam i ngah ding kitel lo leleng hawl mang in ci. Halleluiah, Topa thahatna ngah ta hen. Kei ngaihsutna ah a siam manin tung pah hi lo a, a siam lo man tung lo hi lo a, Pasian kepna pen kicing cih ken um e. Topa in thahatna ngah ta hen. Mawtaw hoih tak tawh nong kikhop takte ken hoih si cih lam ken en loin a sungah Jesu a pai hiam? Topa in thahatna ngah ta hen. Biakinnte ka muh zongte a sungah Jesu a pai hiam? Tangvalte hong na muhte a sungah Jesu a pai hiam? Topa in thahatna ngah ta hen. Khat le khat na ki-en sin vua le, a sungah Jesu a pai hiam? Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Pu Zion tawh hawl. Tutak ciang khat veivei highway ka tun uh ciang cimawh ta. Deihtakah aman a steering le na hawlin speed over kha leng a meter na en o hong ci, ken a meter et si. Amah na mita en suk la mawtaw in kheng zel cia, amah na mai en hel kei a mita. Oi, 65 ci kei tawm khiam o, tawm khan o. Ken a mita en. Nuam veve hi ven ko gel pen. Kei pen ka sung a man na dia tua jute nam khat lei dia sawm liante nupa nong paipih Walmart a. Ka pai khak uh cia Walmart pan tai khan ah lampi pen a ci pai pen ma lama pai di pen hi cia va kan phe a ci pai di pen. A pai loh na di lama ka siapa hong lut ta. Ma lama te tawh kital tuah lian dia. Ei, lamkhial cei ci. Tulaitak liana hi lama la mawtaw hong pai lo, hi lama la mawtaw hong pai lo. Ken ka mitkha bang mu. Sang naupangte sang a kah cianga sang gei-a meikhuam tunga a mek khat mek ziau in tutak cia a mei hong sanin khat pan stop tawi daldal hi ven maw. A sang naupangte a nung a zuh hi ven maw. Ko gelin mawtaw hawlkhial ka ciang uh a lang le lang a vantung mite in stop na tawi man ahi ve. Halleluiah. Topa kepna hi lel. Mihingte hihna bangmah om lo. Mihingte hihna bangmah om lo. Ko vom sunga mawtaw hawl siam tampi tak kibung. Ni thum a hawl pan le America a hawl ngei lo khat vak. Kimuang lo a hawl dih khawng kituh hi lel. A man zong lanna bek nei. Mangte tawh, palikte tawh kituak le a phisian na dih tam lo. A phisian na dih letmat om lo, kam pan phisian ni ci leng la i khut a kham dih hi mai. Mangpau tamza le i khut kham hi lel. Tutak cia lawmpa pen ong kileh lian, ong kileh lian cianga mawtaw pen deihtaka ong kat in, ong kat tak cianga kileh zo sap. Tua kileh lo pen steering pen deihtaka khah vat ai cia kipei kika a tangpai dih pen a man khah a man nawn lo len cipin a liva sik ai cianga platform a leng phei. Ko dong cin leng phei in sawm liante nong mu hin a nuai am zaizai ci. A body them zong sukha lo. Topa na no sin kha mu cia vanlam engineering ten a tung pangka bulh ziau hi ven ci maw. Tua a muang hi lel ken. Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Muang leng a man sem. U le naute tuni in bangbang hi ta leh tua hong ompih Pasian pen kua hi maw? Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. En un sanggamte ci hi mawk a, nang le kei sanggam hi a, i nu i pa kibang mawk ai le i pianna gam tunin sut dih hiang. Topan thana ngah ta hen. Si le sa pianna pen si le sa hi ci hi. Nikodem kiangah si le sa pianna pen si le sa hi. Tua in vangam luah lo dih hi ci mawk hi. Tutung a lanta tuni a kipanin zana kipanin kaptelten khawmpi nei in ong sam in. Kei vanlam innkuan lam ut zawng ek ci ken. Topan thana ngah ta hen. Leilam innkuan a khualzin man keng e ka ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man i thulu pen sanggamte pumkhat suak ci maw, tuni nang le kei sanggam i hihna pen gam luah dih ta i hih theihna pen bang hang? Si le sa suahna, khua tuamtuam pan i suahna, beh le phung pan i suahna pen kithupisak teina ven, tua tawh vangam kiluah lo ding. Nang le kei sul khat kual, nu khat pa khat i hihna pen bang? I nu kua hiah, i pa kua? A tutkhopna lam gen nai kei ni. A tutkhop lohna dongah gen nuam hi takte minute 30 ci ding i gen zahzah. Hi thei dia sia lampi. Halleluiah. Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih man u le naute tunin vankhua le tui ahi cin a original in pai mawk leng. Vankhua le tui hi hang i cihsa bang hi ci danin a taba hua in paito leng vanmite in bang ci nam? Hei, ganhing huan keh hi vak e hong kici dei vi. A vom malmal tawh a paito hauhau tawh a paito khaukhau tawh om ngeingai dih ve. Tua tawh kipai thei lo. Guaktangin pai mawk leng a etlawm dia. Etlawm thei lo dia i manin tuni in vankhua le tui ciah dihte hi mawk i manin i pianna dih fel takin Topan hong bawlsak. Topan thana ngah ta hen. Tuni sanggamte pumkhat suaka a cihcih ciat pen sanggam i theihna dih nu khat suan pa khat suan i hih kul. Halleluiah. Tua i man tua nu khat suan pa khat suan i hihna pen hih tawh vangam kitung thei lo mawk ahih takteh i Topa Jesu in nang le kei i piankik nadih thu hong guanin tui mah tung zel dan hi ve aw. Halleluiah. A Lai Siangtho kilaih lo mawk, a thukhun la laih lo mawk ei. Topan thana ngah ta hen. Gengen kul kei na ci zonga a neipan kul sa mawk ei ve. Topan thana ngah ta hen. Noah in gen, tembaw lam un, tembaw lam un ci, kum 10 pai ta le tembaw lam un, 30 pai ta tembaw lam un, kum 100 pai ta le tembaw lam un. Hih pa bel thei a hau pha lo hi ve aw, gen dih dang a thei lo hi ve min ci. Mi khat in zong um lo. Ei pawl dan hi le na nasepna lawhcing kei tawpo kici dih. Pasian in pen a gengen pa mah, a gengen pa tung lungdam lel in, a ngai nuam lote tung heh ahi ve Pasian. Hih thu pen kigen gen ding, Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Kawlbe mah, Kawlbe mah speaker dia hong sam in a pawlpi gen dah ni, 97 kum. Sorry, 96 kum hi. Sitai taka ka va pai leh gupna bucing ci mawk a thulu in. Kei zong thangah lua kisa. Sia Lian naute hi mawk hi cianga Topan thana ngah ta hen. Kei zong zan khatna Jesu min tawh tuiphumna del lianga gen suk pah. Hong committee lingling amau. Sia na thugen tua dan na gen zel dia ci, gen zel. A thulu na laih kei vua le gen zel kul mah lo dia ci. Gupna bucinga a tuipa lo a Topan koih lo. A Thawngsian Pau koih lo zong hi lo, nang koih lo zong hi lo, nang koih zong hi lo. A neipan koih tat lo ahi ve. Halleluiah. A neipan koih tat lo ahi ve. Tu le ken zong gen zel mah lo dia ka cih leh amau a thulu laih lo zong a speaker laih ziau. Ken thu gen kha nawn lo. Topa ka thugen hun tungsak o cin thu ngen ngen, thu ngen ngen in. Ni li ni, ni lai ni kipanin, ni li ni tung lo, ni nga ni tung lo, sa ni tung lo, nipi ni sun tung nai lo. Zan tak cianga pen kei UPC te khia thu gen, UPC in thum khawng bem om Kawlbe mah. Sia Khup ten telin um ing. Kikhawm tuak, Topa ka hun tung nai lo hiam ci. India lam nai 1 sat ta, khuang ging za ing. A khuang pen dasei, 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 dasei ci dan hi. Tua danin pai. Amah tu hunte i America gam zong maw, lot ngah gam a kipai hi. Tua lai sanga pai khaten Sara Baba ci ci dan deuh om ahi ve. A kilot ngah dana pai ve. Dasei, dasei dana hi aih cianga pen, aw, a dan khat om in cei ci. Nai 2 khawng cianga mi nih hong pai ta. Pu Pau, ihmu nai na ci, Pi Neih Cing in ihmu khin. Hong photsak aw ci, ka phong ngam kei, no phong vua ci. Pu Pau ci, kei a ihmu het lo pen, a ihmu kineih dawng zok lo, thum vei hong hopih cia, kua nei vua ci ka hi ve. A tu tak cia ko hi ung ei ci, bang ahia ka cih leh, Pu Pau a ngaknu nih tu khin khang lo thei lo, tho thei mahmah lo, a mai khawng phiatsak, tampai a tui khawng sukin nesak, sek khawng limbu khawng sukin dawnsak ta leh hong pil thei lo hong pai in ci maw. Oi, siapa na hihsak mawk ve vua ka cih leh, ka siapa un maw, ko sinna subject a om kei ci ci maw ka hi ve. Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Pai phei in a kha lam BP ka teh leh a natna sang lo lo. Halleluiah. Ei a pen i BP na a tuamtuam ahi. Topan thana ngah ta hen. Kha lam BP teh siam kul ahi. Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Tuni pen a BP teh pia lo, thermometer khawng teh lo a i kipiak gawp ciang a zatui tawh kituak kei leh effect thei ahi ve. Halleluiah. Topan thana ngah ta hen. Amah a natna tawh kituak kipia dih dan ahi ve. Tua hi tak ciang America gam ah pen a lim kinak piak lua. Aw, nang na khuasik maw, nang na tun maw, nang ling maw, daizin neu khum ngikngiak cih dan kipia ziau. En tuni taka pen ei ut dana a khum pia lo dina, a lim pia lo din damna pia nuam e. Topan thana ngah ta hen. Tua tak cianga pai in khuang tum in, cei, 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 halleluiah ci-in a sawtna ciah a khut hong tangin, a khut pana liang hong lawh in, a kawng hong lawh in, hong tho in. Tho baih lo le, a thusim loh khak ding uh lau in, a khi laih kik in tuksak zel in. Tho in tuksak zel in, halleluiah. Topan thana ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khua hong vak tak cianga a inntek pan, tuni vok ka go ding, Pu Pau a speaker ding ci ahi ve. Halleluiah. Ni nih speaker kik in ama inn kiphiat ahi ve. Topan thana ngah ta hen. U le naute, tunin damna om a, lawpna om. Tua ahih manin tuni Zion tate i cih dena, ei Zion tate i mawk le ei koi a piang? Tua ahih manin ah Topa Jesu in a hun dungzui in hong gupkhiatna gen nawn detdat kei ni. Hih leitungah Topa hong pai pen mi khempeuh hong gum ding hi ei, ci leuleu. Ken tu laitak zatui pawlkhat pua in ah ci zel dih ni ei. Daizin pua ken Kawlgam pan. Ka daizin hi ci mai ni. Daizin pen i gilpuak khawng hong damsak, i gilna khawng hong damsak. Tu pen ken hong taya hong hawn ing ei. Guai damtakin hong hih vang ei. Taya hong hawn ing ei. Sanggam na gilna hiam? Tunin gilna na om hiam? Gilna sang pai om na om hiam? Daizin kibawl khin nang dam zo. A man dia? Guai hong dawng aw, a man dia? Daizin a kibawl zawh manin nang dam khin maw? Dam lo. Ka sermon a man dan pen koi ci hiam cih leh, sanggam na gil a na hiam? Na gil a puak hiam? Sinkham ken daizin kibawl khin hong pai la tua ne in. Topa'n thanna ngah ta hen. U le naute, tuni Zion tate cici hanga hih Lai Siangtho cu en un, sanggam bangin mi, sanggam bangin Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah. Si le sa pana laigui zom sanggam hi lo mite pen sanggam banga i omkhop theihna le innkuan khat i suah theihna bang. Sia Khup, ei i beh kithei nai lo veng aw. Nang na beh bang? Neih Khup pen hih leitunga bei dih hin, Gualnam hih leitunga bei dih. Tua ciah ko tu lam kan man lo. Topa'n thanna ngah ta hen. Thupi lo zong sa lo in a, a yanga tu lam ta len lo ci mai ni. A yanga kisanggam mahmah, kingai mahmah. Topa'n thanna ngah ta hen. Tua pen bang, tua pen bang hang? Sanggam bangin tunin sanggam i suah theihna pen bang hang? Tuni sim le malam mite sanggam i suah theihna bang hang? Mangkang mangvomte tawh sanggam i suah theihna bang hang? Nang le kei sanggam i suah theihna bang hang? Tunin hih sungah ka thal loh khat zong om lo, ka zin khak khat zong om lo a. Bang hanga no hong it thei? Bang hanga no hong it thei? Bang hanga ken zong hong it thei? Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen bang hang? U le naute, nang le kei sul khat kual hi dingin i Topa'n, i Topa Jesu hih leitungah hong paina pen nang le kei hong gum ding, gupna le tatna om. Tatna le gupna om. Eite pen refugee panin tatna hangin America kitung a, a yangin America citizenship kingah nai lo. America citizenship na ngah nadin America law tawh a kituah takte nang citizenship ngah pan. Tua mah bangin nang deih zong teel thei lo a, misi na hih laitakin deih teel thei din Jesu sihna pan nang phong ahi ve. Topa'n thanna ngah ta hen. Tua sihna kidalna puanpi balkek in ah pawl nihte pawlkhat suaksak a, nang le kei Pasian mai-ah ui zong a tuk lo, misi ahi, deih teel thei lo, na mai-ah sihna le nuntakna ka koih hi ci-a teel theih nadin nang sihna pan Topa'n hong phong ahi ve. Tua sihna nang phong ahi ve. Tua pen mi tampi takten tua tatna pen nang gup ngah khin ci kha ahi ve. Nang deih teel thei dia photna ahi ve. Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na mai-ah sihna nuntakna lampi ka koih cih pen misi om henla, tua misite pen na sawl nuam leng ka photphot lo a na kisawl thei lo. Tua ahih man u le naute, i Topa Jesu pen hih leitung paina pen tan hong tan dingin en ci den a, bang tawh hong tan hiam? Bang tawh tatna hong bawl hiam? Hih leitungah hong pai a, mi khatpeuh tui le kha tawh a suah kei leh Pasian gam sung a lut kei ding hi. Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah. Tui le kha tawh a suah kei Pasian gam sung a lut kei ding hi ci-in, tua tui le kha tawh suahna pen hotkhiatna le tatkhiatna le suahkikna, vanmi suahna thukhung cingza tui ahih manin, gansi tusi tawh kip zo nawn lo a, amah amah in tua kipsak dingin amah hong pai hi zen ahi ve. Khuangkai, khuang sui ni ei i cih takte kitum thei nai lo ahi ve. Hih laite i khuang dih dan ahi a. Kong tun ma pek ua vaiba sungah mu ung a. Na se veve. Kong ciah ni, kong pai ni zong vang dawn ziahziah nung ci vaiba hong pai ciang a Tulsa lam ko lawp lua. Lawmte nong dawn dih cei guai kizem vo ci. Guai hong dawn ziahziah kha mah dih hi, mi tampi na om kha dih. Ai ta zong maw. Tu hun ciang leitung pen khangto lo mahmah in vaiba pana kidawn ziau zong om hi ei. Ci dan ha. Tua dan e. Tu hun ciang a maw, kurai khawng pa kual ki-awksak kul lo, vaiba pan ki-awksak ziau. Zan nitak banga Dawn Lun tena hia Pa Thang Lian Khup, Pa Khup tena balata khawng kangin tutak cianga ka lup dih cianga ka phung sungah lutin Sia Pau na ne o cia balata khan pia phei del dalai. Tu laitak ka kha kei salmon hong lut lianin tu laitak Khazih mite pen nek theih loh kipiak tam mahmah hi ve aw ci khan ka lungsim sungah ve, nek cing lo i kipiak tam mahmah hi ci khan ka lungsim sungah Topa na hopih sia he maw. Na sesa hi ve aw. Tusun i tentan laitaka zong ki-etsakna maw, no nuihzaka na tuat kha dih vaw. Sia Lian in a kimaisak thei lo mawhna a cih lian laitaka suanglaipi phiat kul a phiatna dih om lo mawk ahi ve. Tua pen ei teng sungah pen mawhna kimaisakna tawm hi dih hi cih khat ka lungsim sungah om e maw. Tua dan khat a etsakna om ziauziau e maw. Halleluiah. Tua ahih manin Topa Jesu pen hih leitung hong paina pen nang hong tan dih en ci ziauziau e. Tua le tua tatna dia vanzat a man bangzang. Khuang sui ni ei, khuang kan ni ei, cia en i pawlpite in gen khin. Kitum thei nai na. A kitum thei dia gimtaka sep lai kul, suih lai kul, suih lai kul. Kei muhdan bangel pan lua sangin tuam leng kitam ha um kai ve. Kei updan maimai maw. Tawltaka suih lai kul, nawt lai kul, a sung nawt kul, a pua nawt kul, ganvun bang tawh kaih kul, tu khit teh kitum thei pan. Tuma bang Topa Jesu in leitung ah paisukin mi khatpeuh tui le kha tawh suak hen. Tua tui le kha tawh suahna, tui, ama min tawh tui kiphumna hanga, mawh kisika ama min tawh tui kiphumna hanga gupngah theihna thukhung hong pia in. Tua thukhung pen mawhna pana tatkhiat nading thukhung hi mawk ahih takteh, Mate 26 neu 26 ah Pasian kiciamna thak ci-in Topa'n thahatna ngah ta hen. Tua kiciamna thak ahi sul khat kual i hih theih nadia, tui le kha tawh vankhua le tui hi dia i suah theihna, i pian theih nading thukhung pen Topa Jesu in singlamteh tungah ama pumpi le sisan tawh kipsak ahi, Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih leh tu-in aman sawl leuleu a, a sawl takteh sunin gen khin ang. Tui le kha tawh suah dan koi cih ding. Note pai unla, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min ci-in tui na phum un ci lo. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Topa'n thahatna ngah ta hen. Kei dotna hong kipia in, Siapa ci leng Jesu huam lel lo maw? Huam e. Ta ci leng Jesu huam lel lo maw? Huam lua. Kha Siangtho ci leng Jesu huam lel lo maw le Sia? Huam e. Tua le Pa, Ta, Kha ci lel leng hi lel lo maw Sia? Lai Siangtho a huam in ci lo, a min tawh. Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. A huam in ci lo, a min tawh. Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. A huam hi leh bel mihing tapa zong kici. Tapa kici cihna bang pen Luka lian 1 neu 31, 32 ah Pasian tapa kici ding hi cih bek ahi ve. Tun kei ei bang film star drama khat lak din, lim khat lak din, kei bang nong et uh ciah kua tawh kibang ding ka hiam cih leh American film star te khat hong ci mai din ahi ve. A kituak dan maw. Sia Khup bang pen gentehna-in Red Indian lam pan hong pai cih dan khat, cih dan khat hi se ding ve maw. Cih bang dan maw. Amah dan dan e maw. Cih dan khat hi se ding ve. Tua leh kei pen film star ka hi na? Hi lo. Gentehna-in Topa Jesu vai bang a lak dih leng pen, Liannu pen mah Mary ci se ding ve. Amah Mary ahi na? Hi lo. Ai a hi drama i zawh mateng amah bang kici ding? Amah tapa banga ong pai ahih manin, tapa a bat theih nadingin ka pa ci kei leh tapa a bang thei dia? A bang thei dia? Bang thei lo. Topa in thahatna ngah ta hen. Tapa banga ong pai. Isaiah lian 9 neu 6, naungek khat ong kipia, tapa ong kipia. Pasian tapa ci lo, tapa banga ong kipia. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tapa bang kipia hi mawk, aman ka pa a cih kul hi ven. Ka pa hiai tawh ong kipelhsak in a cih kul hi ven. Lawmte thugen siam lua. Ka pa hiai tawh ong kipelhsak in ci-in, Mizote bang a rum ngoih ngoih a ci liang. Thum ngeungeu a, a thuak ding thuak ngam loin, mihing si le sang puakna tawh a pa sam a, a thuak ding zong thuak ngam lo a ci se. Nusiamte khua ka khuavengte leuleu un, a thai mah cianga thokik ding cih thei gige uh, si ngam kei ci leuleu. Mihing hihna tawh a thuak ding thuak ngam lo a, thungen zong hi tuan lo. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 23 a neu 8 ah, lei le van pian ma kigosa Tunu ci. Topa in thahatna ngah ta hen. Amah pen ka pa hiai tawh ong kipelhsak in ci kei leh tapa bang thei lo ven. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. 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 U le naute, tuni in maw, i Pasian hih leitung ah ong pai a, sanggamte sanggam bangin tuni in nang le kei, si le sa pan a i pianna sanggam hi lo, sanggam banga, sanggam banga vankhua le tui ngah kik thei dingin, aman vankhua le tui suah kikna thukhun bawl ding amah ong pai ve. Tua ahih man sanggam i suah theih nadingin Topa in thahatna ngah ta hen. Tui le kha tawh suak hen. Tua tui le kha tawh suahna pen ama sisan tawh kipsak hi ven. Pa min, Ta min, Kha Siangtho, Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in ci lo. Tua leh ong dong mawkmawk ning, theih loh man hi loin, 10 le 10 gawm bangzah? Ong dawng vo, 10 le 10 gawm bangzah? Tun 20 ci lo in, 10 le 10 gawm bangzah ci kik vo, 10 le 10 gawm bangzah? Tua a phi om hia? Pa min tawh kei ka tapa nang khat sian, nang khat sian pa min tawh a cih takte nang khat sian pa ci leh ka min om hia? Bang om, ka hihna bek om. A hihna tawh ci lo, a min tawh. Topa in thahatna ngah ta hen. Kei ka pa kiangah pai leng kei kua? Ta. Ka tate kiangah pai leng kei kua? Thu-um mite kiangah pai leng kei kua? Halleluiah. Khamit kihongte kiangah kei pai leng kua? Thei lua uh teh. Ka pa kiangah pai leng ta, ka ta kiangah pai leng pa. Thu-um mite kiangah pai leng sia, kei tungah pa hihna, sia hihna, pa hihna, ta hihna, sia hihna om. Kei bangzah pha? Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. U le naute, tuni Pa hun ah Pa bang na sem a, amah mah mihing limpuang pai a, mihing bang tapa bang hong pai a, a min Jesu. Si-in kivui-in thokik in vanah kahto a, Pentecost in Kha pumpi tawh hong ompih in, leitung bei dong note hong nusia kei ning a ci Jesu in. Tuni a hong ompih Kha Siangtho pen kei hing a cih khit nungsang Kha Siangtho min bang? Tapa min bang? Lei le van pian ma pen Pasian khat om a, tua pen Jesu in kei hing a cih khit nungsang Pa min bang? Tua ahi ve, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min pen bang? Tua ahih manin Jesu sawl dan le Peter sep dan a kibang lo hi lo in, Jesu sawl dan lianin Peter in sem. Topa in thahatna ngah ta hen. Tua pen suakna man tui le kha tawh suahkikna sul khat kual i hihna thukhun pen hi. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Mi khempeuh in Zion tate ci-a la sa hi ve. Thu-um kici mi khempeuh ten Zion tate ci-a la sa uh ahi ve. A yang Zion mual tung lo, amau Calvary mual a tawp zel uh ahi ve. Mual thum om in, Sinai mual tawh, Calvary mual tawh, Zion mual tawh. Tuni nang mual koi? Nang mual koi? Isaiah lian 2na sungah, hong pai un, aman a zia le tongte ei tang hilh theihna in Topa mual ah paito ni. Zion ah Topa thuhilhna hong pai khit leh Jerusalem pan Pasian thu hong hilh ding hi. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. U le naute, tunin sul khat kual i hihna. Hih thu pen hih lai zong gen khin, gen gen mai. Gen gen mai. Gen zel sawm. Topa in thahatna ngah ta hen. Gen gen ding. Halleluiah. Ken mi khat Pasian thu genpih in tua thu, tua khualcit sung hi. Dena i nusiam, A om lai na. Sia Lang Do Khup gen khin a man. Halleluiah. A lanta om lai phungset a man gen. Sia Khai Suan gen khin. Sia Mung Tawng gen khin, amah Sia Mung Tawng sanga sang man. Halleluiah. Lensing a pawlpi lian khat a man phuah sawm. Phuah sawmsawm le Topan kei a phut in ci. Topan thana ngah ta hen. A kua mat zaw kei Topa mat. Halleluiah. Topan thana ngah ta hen. I Pasian tua hi lel. Ama thu a ngai saisaite hampha. A tu beubaute pen hamsia hi kik nong ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man tua sul khat kual i pianna pen tui le kha tawh eite piang ta hang ei. I pianna gam tel ta hang ei, Topan thana ngah ta hen. Tua le sul khat kual sanggam bangin sanggam i hi mawk ve leh na na kici vo le, Topan thana ngah ta hen, sanggam i hi mawk. Halleluiah, sanggam i hi mawk ve leh, sanggam i hi mawk ve leh, sanggam i hi mawk ve leh, sanggam i hi mawk ve leh. Topan thana ngah ta hen. Ka sanggam na hih bel manteh na kici phot vo, khat le khat na ken vo. A zomah sanggam hi mawk ahih manin tuni sanggam i tenna gamgi en kik ni na kici vo. En un, sanggam bangin mite pum khat a suah ciang, a suakin a tutkhop uh ciangin bangzahin hoihin etlawm ahi hiam? A tutkhop uh ciang hoihin etlawm ahi hiam ci ahih manin, tutkhop etlawm ahih manin tutkhop loh. Kamsangte in na a sak tutkhop loh. Jeremiah in na a sak mahmah. Late Lai Siangtho sungah a tukhawm lote in na a sak mahmah Lai Siangtho mun nih a sau deuh hong sim ning in na na ngai vo. Halleluiah. Hi lai ei. Halleluiah. Zo nai kei deuh ing ei. Myanmar khawng bulh se dih ni. En a cakcak dih sa ci dan ah. Jeremiah Lai Siangtho sim ni. Jeremiah Lai Siangtho a lian 18, a neu 13. Tua ahih manin Topa in kong ci-in ah, minam dangte lakah hih bang thu kiza ngei ahi hiam dong dih un. Keima mituam ahi Israel, Israel in mulkimhuai mahmah na khat ahi zo hi. Lebanon mual vuk in nusia ngei ahi hiam? Mual tung panin a hong luang a vot kilkel luite kang ngei ahi hiam? Ahi zongin ka mite in kei hong mangngilh uh hi. Milim pasiante kiangah paknamtui hal uh a, amaute tot lohna lampi, amaute tot ding lampi ah tuk uh ahih manin, a tot ngei uh lampi lui zui nawn loin lampi lopi a tawn uh hi. Amaute gam pen mulkimhuai le simmawhna tawh kiphitsan den ding gam a suaksak uh hi. Tua gam a kantan khempeuh mulkim mahmah uh a, lamdang sa-in a lu uh peisan uh hi. Nisuahna lam huih in, ni in a mut mang bangin a galte uh mai-ah amaute ka thehthang ding hi. Haksatna a tuah ni un amaute ka nungngat ding a, ka maingat kei ding hi. Late Lai Siangtho. Zion khuapite i ngaihsut khak ciangin Babylon luite gei-ah eite tusukin i kap hi. Tua lai-ah i gialhek kungte tungah i laiza lasaknate khai-in, bang hang hiam cih leh ei hong man mite in laisak ding hong deih in, ei hong bawlsia mite in i gual ding hong deih in, Zion late khat hong sa un hong ci hi. Topa la gamdangah bangci sak theih ding i hi hiam? Lai Siangtho simna Topa in thupha hong piaksak ta hen. U le naute, tuni in i nu pen Jerusalem hi. Jerusalem panin hih gupkhiatna thu hong paikhia hi. Tuni in hih gupkhiatna thu, tui le kha tawh suahna thu hong paikhia. Tui le kha tawh suak a tate tuni in sul khat kual sanggam, gamluah ding sanggamte hi hang. Ahi ta zongin gamluah ding sanggam ahi Pasian namtel Israel mite tungah, amaute in Pasian tawh kizopna Jerusalem hong taisan uh a, Babylon ah a va pai laitak un amaute sal dingin Babylon ten hong man hi lo hi. Sum le pai zongin ah sum le pai vai tawh va pai uh a, a sawtna ciangin Babylon gamah sal hong suak uh hi. Babylon hauhsakna in amaute awi ta a, Babylon thuneihna le liatna thupina in amaute pen a ihmut suaksak hi. Babylon pasian bia nai lo napi in Babylon pasian a bia mite tawh kikhawlkhawm ta uh hi. Unaute, sul khat kual hi hang. Sul khat kual hi hang. I nu ngaihsun kik dih hang. I nu Jerusalem pan piang hi. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Pasian Jesu hi a, tua Jesu min tawh na kituiphumna i nu pen Jerusalem hi. Tua tawh kibang lo upna kicite pen Bithynia Nicene Council ah hong piang to thum hi. Unaute, tunin i nu en kik dih hang. I pianna pawlpi en kik dih hang. Sul khat suaka i pianpih sanggam u le naute en kik dih hang. I gam sungin Jeremiah in bang ci, amaute gam a kantan khempeuh in a lu uh pei ding a, mite in phitsanin a gam un mulkimuai suak ding hi. Ni khat ni ciang amaute pen ka mel hi loin ka dek bek ka ensak ding a, ka maingat kei ding hi ci mawk hi. Unaute, i Topa adingin ah tuni takin ot zuahzuahna lam hong gen nawn kei ning. I Topa adingin i nuntakna khat vei en pha kik dih hang. Hih gam hih leitangah nang sal dingin Topa in hong deih lo hi. Topa in thahatna ngah ta hen. Abner, kilemna khuapi sungah kal khat lut le a tung pen Israel mite in kilemna khuapi nei uh hi. Kal khat lut man loin, sorry, kal khat tai kha man ahih manin kidawt lum a, nang na khut hong kihen ahi hiam? Na khe hong kihen ahi hiam? Bang hangin ui si vok si bangin si lawmlawm na hiam ci hi. Unaute, Topa in na khe hen hiam? Na khut hen hiam? Na kam hum hiam? Bang hanga tunin sul khat suak i hihna, i piankhakna Jerusalem i nu puah lo ding hi hiam? Topa in thahatna ngah ta hen. Tua Jerusalem a puah kik ding nang le kei hi lo zaw in, tawlkhat sung area khatah superintendent sem in ah, saklamah khawmpi sim leng bang zong masa ka hiam cih leh, khawmpi tutnate ah ka min ki-atna tutphah va zong masa hi. Tedim District ah khawmpi sim ding leng ka min ki-atna tutphah zong masa hi. Ka tutna kei upmawh zah sang nawl deuh leh lungkim lo hi. Bang hang hiam? Ka min ki-atna zong kha ka hih manin lungdam nei thei lo a, tunin na min ki-atna zong kei inla, Jesu min ki-atna zong in. Topa in thahatna ngah ta hen. Na min ki-atna zong nawn kei in. Halleluiah. Halleluiah. Aizawl East District in parking nei hi. General Conference namte Aizawl East District te parking na dih ah, West Bengal te mawtaw na kithu leh lungkim lo hi uh. Bang hang? Aizawl East te parking zong kha hi uh. Tunin khat veivei i min ki-atna parking peuh kizong thei hi. I min ki-atna tutphah peuh kizong thei hi. Unaute, tunin tua Jesu zongin Jerusalem i nu puah kik dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hih lai-ah i lamkhop bangzah takin nuam hiam? Hih panin i ciah tak ciang i omna phualah Jesu i gum diam? Topa in thahatna ngah ta hen. Nang pen Topa in hong tuam koih hi. Israel mite pen minamte tawh kipolh ding Topa in a phal hi lo hi. Topa in minam, midangte tawh, mite it ken ci kei ing. Midangte tawh kipolh ding Topa in phal lo hi. Pa Mang Hau thupi ka sak. Pa Mang Hau in bang tung kei tung bang gen hiam cih leh, Pa Mang Haute pen tuni-in ken im zo loin gen ning. Pawlpi a ding hi. Topa in thahatna ngah ta hen. Zan simin kikhawm ding hi. Tukum bei cia bei ma-in ci ngia ding hi. Jesu min tawh laibawl in thungetna tawh kikipsak khin hi. Ama thugen ken tha ngah ing. Ka kikhopna vuah kikhawm le ung pen, ko kikhawm le ung pen, amau amau upna gen le ko hehsa ciah ci. Ko upna ko gen le ung amau heh zel ci. A kua mawhna hi ta cia ka ngaihsut ua le kei mawhna hi lel tak ci. Kei ka tuam om dia Topa in hong cih hi ci. Topa in thahatna ngah ta hen. Kei a tuam om dia kim lai ken va hel kha ing ci. Unaute, tunin i pianphung en kik dih hiam? Topa in thahatna ngah ta hen. Nang le kei pen khaici dia Topa in hong koih hi. Halleluiah. Zion va pai uh hi. Babylon i cih pen milim biakna hong kipatkhakna mun hi. Milim biakna kici khempeuh a tangthu kan leng Babylon ah tawp hi. Baal pasian biakna mi thum suai a tua pan hong kibia kha hi. Tunin Lai Siangtho sungah God is Trinity ci om lo hi. Topa in thahatna ngah ta hen. Hih panin lamkhawm dih hang a, tha lakhawm dih hang a, Jesu adingin khatvei tha san kik dih hi hang. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Tuni-in ah Sia Pau zangin ah Topa in nang hopih ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang hong hopih ta hi. Amen. Halleluiah. Nang hong hopih ta hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Nang hong hopih ta hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Na lungsim. Amen. Tuni i Topa i nuntaknate na lungsim khauhsak ken. I omna man ding a, Praise the Lord. I upna man a, lu man, ni-a man. Praise the Lord. Topa in thahatna ngah ta hen. Tunin Topa in nang muang hi. Topa in nang muang hi. Abner aw, Praise the Lord. Na khe kihen hiam? Na khut kihen hiam? Bang hang uisi voksia si ding na hiam? Zion lasan Jesu Pasian na gengenna kam bang hang kikhihcip ding hiam? Halleluiah. Bang hang kikhihcip ding hiam? Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa lungdam. Tui cih pen nuntakna hi. Amen. Halleluiah. I pumpi tungah tui pen 70% ci hi. Halleluiah. Za a 70 om hi. Kha nuntakna zong tua bangmah hi. Halleluiah. Tui tawh nuntakna piang hi. Amen. Noah le a innkuanpihte tui in gumkhia hi ci. Peter masa sungah. Tembaw hi lo hi, tui in gumkhia hi ci. Oh, halleluiah. Amen. Topa lungdam. Scientist te in ah khapi tung khawng, chu tuamtuam a dang planet khawng zong, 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 zong in ah bang zong hiam cih leh tui dan khawng a om hiam cih zong hi. Bang hangin tua zong hiam cih leh nuntakna a om thei tam ci a zonna hi. Tui a om leh nuntakna om hi. Sanggam aw, kha kibua ziahziah hi. Amen. Tua hi a khiatna bang hiam cih leh Pentecost ni hong tun ciangin ah kha a kibuak ziahziah ciangin ah bang hiam cih leh Peter in ah bang gen? Na mawhna uh kisik kik unla Jesu min tawh kituiphum ci. Amen. Kha kibuakna i khiatna tua hi. Ni thum ni li sung kha hong kibuak ziahziahna pen a khiatna Jesu min tawh kituiphumna hi. Tui kicing hi ah. Tu mahmah in ah a kituiphumna ding kihong hi. Zing ciangin ah Topa na lungsim hong lawn leh nai 9 le nai 11 kikal in kituiphum in. Kisik lo ding hi teh. Topa nong lahna kizong thu ngen in na mang hong kilang ding hi. Na om theih kei leh den ciang kituiphum ding, kei sa yen hong pia thei. Ahi zongin ah tawm khat ngak lai ning, zing ciang ngak ning, zing ciang nai 9 in ah hih lai mun san ah kei om ding hi. Hih bang hun, hun nih om lo ding hi. Nusia minte cing pang khin hi. A tel taktak ten ngak zo lo hi. Singlamteh lam tawn in ka ciah kul ding hi. Kua lo lamdang om lo hi. Kua khawng pa kong ti kong thei ngei kei. Singlam, singlam, mailam ka pai ciang in nuam semsem ding. Singlamteh in lam hong gen. Singlamteh phung ka van teng tolkhia khin hi. Halleluiah, halleluiah. Van kik telkhia khin hi. Topa mai ka muh ciang. Topa mai ka muh ciang. Lungdai takin tua lam tawn ding. Hong kipan. Halleluiah. Oh, singlam, singlam. Hong hilh, hong hilh, hong hilh. Mailam ka pai ciang in nuam semsem. Hai ciang. Si, kicehna lam tawn ka ciah suak ding. Hai, hai ciang. Topa tawh sa lampi. A dawn dongin kei ka ngah to thei leh Pasian Si kitheihna lam tawn ciah suak ding hi. Hei, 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 hei. Singlamteh phung ka van teng tawlkhia. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lian nu. Siama Lian nu koi ah om? Ya, yang pai to ya. Sia Kim Mang. Sia Kim Mang koi ah om? Pai to ya. Sia Lian, Sia Lian, Sia Lian. Sia Lian, Sia Lian. Sia Pau. Sia Pau, Sia Pau. Sia Pau Hoih, Sia Pau, Sia Pau. Oh, hallelujah. Ya, ya, ngen pei ni. Ngen pei ni. Ngen pei ni. Na naute ung thupha pia un. Khangnote bang na thupha pia lo ding uh a. Na kha thuphate hawm un. Khangthakte pia siahsiah le un. Siama. Na khawl un, na khawl un. Na khawl un, na khawl un. Na khawl un, na tai un. Music tong na tai un. Siama Lian nu, thupha na piak nop bangbang hi a teh, na naute uh thupha pia un. A banban a paito un. Oh, hallelujah, amen, praise the Lord, hallelujah. Tuni note tungah Pasian Kha Siangtho nopsakna tawntungin hong teng ta hen. Oh, hallelujah, amen, praise the Lord. Topa tuni khangnote tungah mah, oh, Topa Pasian, nangma kiang pana hong pai Topa pilna, cimna thupha, oh, nosuahna thupha, nangma sungah lungkimna thupha tuni hong tung ta hen. Hallelujah, praise the Lord. Topa, na dangdangte sangin nangma hong teel zo ngiat dingin Topa tuni lai mong pai khempeuh Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Oh, hallelujah. Pualam thute sangin nangma thute thupisak zaw in Topa. Oh, hallelujah. Amen. Nangma min a gum ngam ngiat dingin Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Oh, hallelujah. Topa mite nuai-ah omsak inla, amaute Topa sepna bawlnate uh Topa mite tungah omsak ngiat inla, a nuntakna hong lapsangsak ngiat in. Oh, hallelujah, amen. Khangnote khempeuh Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Nu le pa khempeuh Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Oh, hallelujah. Na Kha Siangtho nopsakna amaute tawh hong omkhawm ta hen. Hallelujah, praise the Lord. Sia Kim Mang, thupha na piak nop bangbang pia in. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah. Topa tunin khangthakte nangma zia le tong a thei dingin Topa tunglam panin vangliatna hong pia ta in. Tunglam panin pilna hong pia in. Nangmah tawh kizop theih nadingin Topa, hallelujah, na Kha thupha teng luangsak ta in. A neu pen panin a lian pen dongin Topa na zia na tong teng theisak in. Oh, hallelujah, amen, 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 amen. Ka lungsim kongkhakte kong hong uh hi. Nangmah hong teng inla, nangmah in hong luah in. Topa tunin khangnote ka nuntakna uah Topa nangman thu hong nei in. Tunin Topa nangmah tawh kizopnate, hallelujah, buatsa loin nisim naisim a nangmah tawh kiho den in ah, na zia na tongte theih theih nadingin Kha thuphate tunin khangnote tungah ka pia sawn hi. Jesu na min tawh Kha thuphate ka pia hi. Jesu na minin Kha pilnate ka pia hi. Jesu na minin Kha hauhnate ka pia hi. Hallelujah! Hallelujah! Tunglam panin vangliatnate tunin khangnote tungah om ta hen. Hallelujah! Tunglam panin pilnate khangnote tungah om ta hen. Hallelujah, amen, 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 amen. Nu le pa, u le nau, sanggamte tungah tunin Topa na Kha pilnate, na cimnate, oh, hallelujah, cidamsakna vangliatnate, oh, hallelujah, hallelujah, na lamdang bawl theihna vangliatnate Jesu na min om ta hen. Jesu na min om ta hen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, amen, amen, amen. Sia Lian, Sia Lian. Sia Pau. Thupha kipia dih manin, hih thupha nang tung tun ciangin Jesu a dingin i cihtak kul ding ahih manin, a masa in Jesu i Pasian tung citak dingin a vek tungah nopsakna om ta hen. Jesu i Pasian tungah cihtakna om ta hen. Ama phusa le a pawlpi thumna cihtak in om ta hen. Topa tunin nangma tungah, Topa tungah a citak a tate tungah, hih lai-a om khempeuh khangno a neu pen pan a lian pen dong tungah van Pasian Jesu in note tawh nopna hong pia ta hen. Sun nitang in note adingin nopna nitang suak ta hen. Zan khuamial in note adingin khamuanna zan suak ta hen. Nasepna na bawlna uh a daupai ta un. Gualzo ta un. Jesu Khazih theihtel na khangto semsem ta un. Topa sathau nilhna tawh kalsuan ta un. Topan mazatna hong pia ta hen. Na galte maivuah Topan note sabuai hong phahsakin na lu sathau hong nilh hen la Topan gualzawhpih ta hen. Topa nopsakna tawntung note tung tung ta hen. Khangthak tungah siat theihna khempeuhte note tung tung kei ta hen. Tu laitakah natna satna tuamtuamte note tung tung kei ta hen. Khazih le pawlpi tawh citak dena van nopna, lei nopna, leitung gualzawhna note tung tung ta hen. Ngiamtuah ngei loin a sangna lam manawh a mite nungzui loin Topan mite makaih in hong koih ta hen. Na vek uh tungah Kha Siangtho Jesu, aw Kha Siangtho makaihna, Jesu i Pasian hong gualzawhpih nopsakna hong tung ta hen. Amen. Jesu aw ken hong it lua ing. Mite in kei hong tai, nang ken hong pom den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in hong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei nong sam hi. Thupha nong pia Jesu aw, Jesu aw ken hong it lua ing. Mite in kei hong tai, nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in hong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam hi. Jesu, Jesu aw, Jesu aw kei nong it lua ing. Hey! Nang kei nong pom den hi. Na thu, na thu ka mang lo hang. Hey, hey! Na ta kei nong pom. Jesu aw, Jesu aw kei hong it lua ing. Kei nong pom den hi. Na thu mang lo kong taisan hang, nung hei in hong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei nong pom hi. Thupha nong pia hi. Jesu aw kei hong it lua ing. Mite in kei hong pahpah zong, nang kei nong pom, kei nong pom hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nung hei in hong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam hi. Thupha nong pia hi. Sia Lian, na kha tate kote hi. Thupha na neih bangbang hong pia in. Thupha na neih bang iksil hong pia in. Na tanote, na naunote thupha hong pia in. A khupna tawh zong nei suak in. Halleluiah. Thungetna hong dawng i Pa Pasian hoihna thupha hong tuam ta hen. Hong pai khangno a kuamah peuh tungah pilna thupha thak in hong tung ta hen. Cidamna thupha hong tung ta hen. Sumnu sumpa lamtheihna thupha hong tung ta hen. Sepna bawlna matut zawhna thupha hong tung ta hen. Kha pilna thuphate hong tung ta hen. Thuthuk theihtheihna pilna thuphate hong tung ta hen. Ki-it kilemna thuphate hong tung ta hen. Kha Siangtho nopsakna thupha hong tung ta hen. Halleluiah. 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 Oh, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Thank you, Lord Jesus. Halleluiah. Tuni-in hong paikhawm sanggam le nau kuamah peuh tungah eite hong it hong tankhia i Pa Pasian Jesu Khrist hehpihna thupha le ama sung om khamuanna, lawpna, cidamna, thahna, matut zawhna bek tham loin a Kha Siangtho sung kipawlkhop theihna le daihna thuphate tuni a kipan a tawntung dongin i Gumpa Jesu Khrist Pa Pasian a minin hong om tawntung ta hen. Amen. Halleluiah.